Itum aphan jasemet pen itum Karbi Lo Charli Asong KSA Lumding Road pen ilitum jasemet pen nanglitum aphan akiro pi parpiklo. Lalo pini ladak nelitum KSA Lumding Road Vogang District Committee pen kepatir pipon kedamtang 2023 apharman aphan ladak isi backward mate remote area pu isi hokpon do, ladak isi Hidipi along tame asapso ke remote hoi adim along nelitum ke Vogang District Committee pen mate KSA Lumding Road pen ladak kepatir pon pen ladak remote place an ke ilitum pele nangji pu halaso ahut kacherai ateng pen ningkan 2023 apharman aphan ladak isi Gandhipur along ladak KSA unit seng nangji pu akebor-i pen ladak sengponlo, sengpon pen pini vangbom vangbom pen pini ningkan 2026 apharman pini January 3rd arni ilitum talon ponlo, lake 4th anlo. Anu mate keparjap ahut tame nelitum nangchetonglo, laso ahut tame penang an atum aphan thek ponlonglo, laso ahut abangke penang an osomar atum abang kacharlile atum tame do pusi pu, tame non la nelitum KSA pen dak nangsengdet pen ke penang an osomar atum tame kacharlile atum tame non abang kacharlilo pusi pulo. Lapen ke matric tame nangpass atum dolo, lapen higher secondary kepass atum tame dolo. Lasi non kevangji lang tame ansose kacharli amo abang paprang pon thuji aphansi nelitum district committee team pen tame dak arong arat aphan isi choningri pon pado ponlo. Lasi nelitum KSA pen tame hodai tame arjap pon thip pensi dolo. Laso a-branch atum aphan. Si alanglitum aphan tame choro parpiklo, laso a-committee dak keseng pon thek apot alanglitum la president lapen secretary aphan tame choro parpiklo, nelitum ahin pen tame. Lasi thekthedet tame nelitum un-an ke cherapdun thu bompo non kevangji lang tame. Lasi la-an pensi ington ik.